Kepiting menjepit kerang, kerang dijepit gelebang batu, ya. Pasang kuping biar terang. Nih, kenalin si Jampang jago nomor 1. Langsung aja nih. Oke. Ini lagu pada tahun 1970-an kira-kira ya. Almarhum Babe Benyamin Sueb pernah bikin film yang judulnya Biang Kerok Runtuh. Nah, di dalam film itu dia ada ininya. Ada lagu ini nih. Pilih aja ya. Beliau waktu itu teman klipnya bersama almarhumah Ellya Kagau. Masih ingat apa filmnya? Ingat nggak? Masih tahu dong kalau belum, kalau belum dengar ya. Yo, pilih aja langsung. Tepuk tangannya. Hey! Nih, ambil nih. Nih, bawa. Sampai.